29 di yüni pa eksaktamente 4 siman ku direktiva sinta i awe nos ta purba di trese sierto agenda pa dilanti, sierto kontesta di sierto karta ku nos haya tambe for di mando polisial i atrobe nos ke ta transparente ku e miembro. Anto nan nos ta aki moshon lo bin despues ei. Mi pensamentu ta pa keda update tur e miembro ku nos ta bezig kuné. Nos ta bezig update nan via e chat group i no solamente esei, ku mail i atrobe awor aki a base di un reunion general kaminda ku nan tin e poder, bo bisa, pa bin ku sierto moshon pa duna nos mandato pa sierto kos. Laga mi kuminsá mane ku dia 1 di yüni, mane ku nos sinta, nos manda kuater karta pa mando polisial, unda nan ta e bulletproof vest, di dos ta e samenwerkingsprotocol ku respaldo i di tres ta herstructureren i di kuater ta strandpolitie. Nos a yega na afspraak ku mando polisial, nos a duna 2 siman pa kontestá e karta aki. I en berdat, dia 13 di yüni nos a kontestá e karta aki. Mi por kuminsá na esun promé ku ta e bulletproof vest. Nos a haña dor di kontesta di karta ku for di 9 di febrüari di 2026 kaba ya mando polisial a haya ku mester kuminsá ku e proseso pa ku e, ban bisa, e bidding òf kon ta yam'é, pa ku e bulletproof vest. Nan a primintí nos ku yüli nan kuminsá, awor ta 29 di yüni. Nos a asigná dos kolega di SPA pa ta forma parti di e komishon pa ku e proseso, prosedura pa ku aanschaf di bulletproof vest i ainda nos no haya un invitashon pa esei. E kontesta, e bulletproof vest ta duidelijk, for di 9 di febrüari nada no a wòrdu hasí. Awor aki, dor ku nos tin nos forsa nan ku karta dia 1 di yüni e kontesta nan dia 5 di yüni, 13 di yüni ku nos haya, bo ta duidelijk ku for di 9 di febrüari nan ta sa kaba ku nan mester kuminsá proseso for di nobo i te awor aki no kuminsá ku nada. Esei ta un. Nos bai pa e parti samenwerkingsprotocol. Nos reunion ta 16 di yüni ku mando polisial. 17 di yüni ta pa promé biaha e chief of staff di mando polisial a haya e, ban bisa, e konsepto di samenwerkingsprotocol den su man i konhuntamente ku dos miembro di bestuur tambe tin pa repasá esaki. Di kon nos ta usa miembro di bestuur? Si bo ta bon, e tur kos ku tin di aber ku werkvloer, werkvloer di straatdienst, nan sa kiko ta pasa bou i riba na mas tantu no ta biba loke ta pasa bou. Esei ta dos problema mas grandi ku nos tin awor aki, ta e problema mental. Dus pa e problema mental nos tin ku zorg pa e seguridat di nos koleganan riba kaya i tambe pa tin un protokòl duidelijk kiko pa hasi un asistensia asina.